Rydyn ni'n gweithio gyda phobl yn Gyntaf Cymru gyfan ar yr adolygiad o ofal a chymorth ar gyfer oedolion sydd ag anableddau dysgu. Mae pobl yn Gyntaf Cymru gyfan yn sefydliad sy'n helpu i roi llais i bobl sydd ag anableddau dysgu. Rydyn ni'n credu ei bod yn bwysig iawn bod pobl sydd ag anableddau dysgu yn cael dweud ei dweud. Dyna pam rydyn nhw'n gweithio gyda chyfarwyddwr cenedlaethol a staff pobl yn Gyntaf Cymru gyfan. Mae pobl sydd ag anableddau dysgu wedi bod yn coeno ers amser maith a'i bod yn cael ei dadwr i freinio. Ac nad yw pobl yn gwrando arnynt. Mae'n bwysig iawn bod pobl sydd ag anableddau dysgu yn ganolog i benderfyniadau sy'n effeithio ar eu bywydau. Gwnaethon ni ofyn i staff pobl yn Gyntaf Cymru gyfan pa beth sydd fwyaf pwysig iddynt. A dywedon nhw wrthyn mae cael eu parchu, cael eu cynnwys a bod pobl yn creu pethau mewn ffordd hygyrch yw'r pethau mwyaf pwysig. Rydyn ni am ddysgu am y cymorth rydych chi'n ei dderbyn. Rydych chi'n derbyn digon o gymorth. Ydych chi'n cael eich cynnwys yn y penderfyniadau sy'n effeithio arnoch chi. Rydyn ni am helpu'r bobl sy'n rhoi cymorth i chi sicrhau eich bod chi'n ganolog i benderfyniadau sy'n effeithio ar eich gofal a'ch cymorth. Mae'n bwysig ein bod ni'n sicrhau bod pobl yn ganolog i'r gofal maen nhw'n ei dderbyn, ac nad yn ni'n anwybyddu pwysigrwydd lles a chanlyniadau ar gyfer pobl. Cysylltwch â ni a dwedwch wrthyn ni am y cymorth rydych chi'n ei dderbyn. Gallwch chi ein ffonio ni, anfon e-bost ato ni, neu cysylltwch â ni ar Twitter. Gallwch chi hefyd gysylltu â chyfarwyddwr cenedlaethol pobl yn Gyntaf Cymru gyfan, Joe Powell, a fydd yn anfon eich sylwadau ato ni.